singi shwa kapor bakan poi, kasingi kaban pen scam ya karai, kipat ba bayano kinjit kung kinomi khmat, kiban mi na ki constituency jongki, banlech kaying dorbar thau an, jong ka district council. Menta kasi na kaliang ukurtong ka INC, Indian National Congress, uba Rocky Marwen kurtong ka umsting constituency. Ulami na layeng, banle ay kuble kti, ya kinong shong yo shong hat, bat kinong nya kali kamay jong ka umsting constituency. Beli pibaro ki paiba nong shong jong ka Muslim constituency mga i ba Rocky Agustin Marwin candidate jong ka Indian National Congress akan election MDC ke pemantang awan sai simpat ki paiba nong shong bui jong Muslim constituency pibaro kowe aga pemantang kasih kalian jonga ayo banyak kendu ya ki paiba nong shong bat khamtam nadu ki bayu shong dukan ki ba tre halala kikam ina kali padahal kena kikam kicam di kum kadak kum simenta wan ban ke jingkersan ai pat ba nong song di ngadap dari sokmen lah ka bang layo ban kendu yaki bat nakalian jonga ngabu kene ke jingkerpan ya baro ki nong song nadu ki kun samla ken the bat senrang long kemi ki long pa bangawan ban terwa yapi akani ke jingkerpan hakmat jong pi ki pat ba nong song kumapila ay nga yung kersan House Lem Arzal Khat Kendai hak MDC election wala da ngamla ban poi syakathong sa sisin pat na bu biang yung kerpan hakmat ke jompi ipat ba gi bait masobha ailem yung kersan ke jompi hakani ke kenci ke bamenta na anut ban syakri ban nget ba kersan ke jompi kan pun urlong yung temu bat ke anut ke jonga ban syakri yung ni ke dong ke than ke jongi bat khamtam yung umsning constituency Pibaro kowe. Besbo ni Pibaro, ay blame ko kudo lang ni Besbo.